jalan-jalan ke Mandalika, jangan lupa beli godok. Kalau Anda memang suka, sini jangan ngejoh-ngejoh. Jalan-jalan ke Beringkit, naik sepatu, menék truk, ngalih sampi. Demen atié, bén maan ngayah dini di Pura Ulun Danu Batur. Aduh. Suksema mangkin drama polih ngayah driki ring Pura Ulun Danu Batur. Sané wau sampun akéh wénten cupak mapak siap. Suksema titiang niki polih galah ngayah antuk panitia niki né madan Bapak Madé Ringan. Bapak Madé Ringan nama panjangnya Bapak Madé Ringan Tangan. Ringan tangan niku kan artiné rajin kan. Rajin nguyang HP gitu. Wéh, mangkin ngayah, mangkin kasareng antuk niki sekaa gong. Wéh, sekaa gong dumen titiang ketemu. Niki sekaa gong saking Lasan nggih. Saking Lasan niki. Hah? Ampun polih nunas wédang. Demen atié maan ngayah driki ring Pura Ulun Danu Batur. Bai mara neked di jaba dini poi jak dagang makalepan. Titiang bingung niki. Gumi jani, gumi corona orang, jak onyang dagang dogén marérod. Uli kaja ket kelod jak dagang. Titiang bingung, yén dagang makaluk kan, nyén yén karma belanja nih. Dagang gén ngajang ngelodan. Yén kena-kena titiang, ada telu ketekang dagang. Tawang ketekang dagang. Tawang. Ada dagang lengoh. Ada dagang belog ajum. Ada dagang ngedegin basang. Tawang dagang lengoh, nyén nawang dagang lengoh. Nyén nawang dagang lengoh. Dagang lengoh nika dagang gas. Dibi besekan tiang makaukan, "Gas, gas, Pak, gas." Ngelek-lek ngerem. Bener nih sih gas lagi. Ngudiang ngerem. To dagang lengoh sing ningeh munyi adané. Makada ada dagang belog ajum. Tawang dagang belog ajum. Dagang belog ajum, dagang nasi goreng. Ah, tawang dagang nasi goreng belog ajum. Nasi belebang lek-lek bén goreng. Yén pang benehné pang aé bén nasi mesti baas nasi goreng. Ngudiang nasi goreng. Begitu dagang ngedegin basang, tawang. Dagang ngedegin basang, dagang roti bakar, roti tawar. Tawang ngedegin basang roti tawar. Besekan yang orang roti tawar, roti tawar, roti tawar. Mara takonin, "Berapa satu, Mas?" "25.000." "Ndak bisa ditawar?" "Tidak, harganya pas." Sing ngedeg basang bener. Yén begitu sih roti pas, roti pas gitu nak ngomong. Huh, éwah bener ngenang gumi cara jani. Aduh. Aduh. Mémé. Aduh, ngajak titiang ngelah nyama madan I Cedar. Nggih. Ah, titiang madan I Ceder. Ngelah nyama madan I Cedar. Bilang ajak ngayah ka pura, jeg pragat si dori. Sing ten nyak semalu, yén bang ngintip purané Pisaga Manus, wara nomor satu. Dibi ulian ngintip purané Pisaga Manus, sampun. Teka ané moni, babara tunasné, endung nelung bata, wéh, pelai biang selepak. Témbok babara, badan sampi babara. Asal ngajak-ngajak jelema né kéné-kéné jak éwah. Setata jak pragat. Ngitungané boya-boya, yén ajak ngayah, suding si dori apa? Yén ada nunas pica, ling malu apa? Huh, jelema bebangkan I Cedar, I Cedarnya. Nyén ngajak né kéné-kéné kéweh. Mara pesu siluman babi. Bos kedemenang di. Sejoh bumi ngayah mai ka Bantul sing suud-suud nyelék nyama. Kanti ci mutang dedar kal nyelék nyaman ci dorit kénkén sing langgeng. Ida dané saking riki ring Batur, niki uningin, niki madan OKB. Apa madan kéto? Uningin OKB. Uningin OKB. OKB orang kaya babi. Wih, abot sih. Déné potongan babi, cang ja orang ci OKB, ci cara songgokong. Yén sing ci nyak orang cang OKB, BCL ci. Apa to? BCL. Apa to? Bangkan céléng lengeh. Wah. Yén nyelék-nyelék, bos saja nyelék nyama. Sing sing lalah kén ida dané dini. Yén ada benehné ci bisa petakon kén nyama doringan. Nang udiang ci mara teka, kénkén unduké. Men saja né cici bilang ajak cang ci tangkil ka puri, ngayah di puri, setata ci sedori, apa pikobet ciné? Ci sing nawang. Kénkén. Uli cang senyam majalan ngayah, uli mara majalan tuh gedeg basangé. Ané gedeg ci? Oh, kal cang di kita mani stop kén Pak Polisi. Kemudian ci stop apa? Cang pom nyala udah belore nelap, mangon nelap, ini dia tau. Badah, ci sing nawang ci aturan lalu lintas ci. Kéné pemedam di bungkil téngé. Aturan lalu lintas, setunggal menggunakan kendaraan sepeda bermotor, wajib menggunakan helm, karena helm ni bisa melindungi ci ritatkala ci kecelakaan. Oh, artiné iraga pang bisa menjaga kesehatan, harus iraga nganggon helm sampai nggon udah. Bener. Oh, cang takon kén ci jani. Kénkén. Yén kuatan helm aja udah kan. Itu jelas kuatan helm. Kuatan helm cara ci, ya? Bener. Badah, lok ci lengeh ci. Adi belum. Yén helm panting kan bisa belah, bener. Men begitu? Yén udah kan panting, tadi kok udah belah. Udah dua keimbang. Tadi kok udah belah, tadi kok udah belah. Wéh, kuluk gudég, Ji. Eh? Bener munyin ci sing ada udeng belah. Lilik terek udeng sing belah. Sakéwala yén ci ulung sing ja udengé belah. Nasiné belah doang, Ji. Oh, kéto artiné. Ah, sangkal ci orina helm, pang helm to melindungi ci ritatkala ci kecelakaan. Oh, ngadén anak bener munyin. Ah. Cang takon kén ci. Apa takon ci? Udeng to pakaian dinas apa pakaian adat? Aduh. Yén ci melok-melokan, peciri sen ci muli gunung. Mai ci ka Lun Danu Batur ngayah nakon udeng takon. Jadi ibu-ibu ya udeng to pakaian adat apa pakaian dinas? Pakaian adat lé. Oh, ibu-ibu uning. Ibu pakaian adat, apa pakaian dinas udeng, Bu? Hah? Pakaian adat, ibu lengeh. Hah? Pakaian adat apa pakaian dinas? Ada lengeh, Batu. Adi orang ci lengeh? Udeng to jelas pakaian dinas. Adi, eh? Cang menekan ngeji. Bener. Iji mudeng iya. Ini dinas, eh? To pakaian dinas. Oh. Ya lalu mungkin nyonggok metakon. Pakaian dinas. Dong kita kapan tidur, dong sing dinas di Prabu. Oh, Bu. Nah, jani kéné pang tawang ci. Nah. Jani dini pang tawang ci, dini ni madan di Bumi Kintamani. Bumi di Batur, bumi pariwisata pang tawang ci. Oh. Begitu? Ini benarné raga nyén nawang bén mani luung gumi, dini pang mani raga kal ngalih gaé. Bo, jani bahasa Inggrisé pelajin. Oh, apa bén di Kintamani Batur terkenal, iya, daerah pariwisata. Di saat corona apa nih, sing ada tamu, jani bo ada semulai bangkit, bo ada bisa nak ada ngalian. Benar, bén mani kaplak luung gumi man ngalih gaé aja, ditu magaé di Penelokan. Oh, Penelokan. Ah, sakéwala. Sekoné kéto dasaré ibu harus pang bisa mabahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris, oh, panjang tau. Bahasa Inggris di Kuta sembilan main. Omong. Iya. Ya, saja ci bisa bahasa Inggris. Jadi sih? Dan saja kertesan ci bahasa Inggris. Ah, jadi tes itu sih cang bisa. Sombong kuluk gudég ini. Yan saja ci bisa bahasa Inggris, tesang ci jani. Nah. Jani bahasa Inggris uli binatang. Oh, binatang, tes. Nah. Bahasa Inggris burung. Bah, nah, alo-alo kata tu yan burung, it is the bird. Dua kuluk gudég. Ya, bisa. Yan pedas biru. Lubet. Yén nyeluk kedis. Ngelebet. Yén kedisé mati. Sebet. Ija ci maan bahasa Inggris jeg nyeluk godog kéto. Nyeluk kedis ngerebet. Terus yén seluk kedis Inggris mara-mara, engkén ya? Ngerebet. Oh, tawang ci ja. Béh, jeg aluh-aluh. Jani jumah nya masih, Pak? Béh, takon. Oh, nah. Jani bébék. Yén bébék betak. Yén bébék sing maan yéh? Betak. Yén bébék ngelangi dina dé? Taki. Yén ngejuk bébék? Takep. Ya, ulalu bahasa Inggris ci dakep. Asa masikak yén dek bedik, ida dané ba uning buin jak tamu jani. Di samping aku menguasai bahasa anak harus aku biasa siaran, isyarat. Coba menjepok nih. Bila cerita. Apa? Bahasa Inggris kuluk. Wah, kuluk ya cicing dedok. Kuluk? Dedok. Kuluk negak? Nyododok. Kuluk makancing? Gerodak-gerodok. Kuluk basangné betok? Pedok. Ya ulah aluh ci bahasa Inggris. Aja ku bahasa Inggris kangin kau. Adéng ya ngampung sirah kan udah ada pakaian dinas sang kita. Dong suba ya, pada tengah cang monto seken di dia kan ibu-ibu né, né onyang sero ait. Ait jengken gaib. Oh, gaib gitu bu maksudnya. Apa yang kita cang nak nawang bedik-bedik, yang penting kita dané ngerti apa ben ajak tamu jadi. Bahasa Inggris kang seken lagi. This, ladies and gentlemen, long life education. Wih, apa? Emang dia ada nih. Apa artinya? Ané bolong lain pangan pikijam kita. Bah. Dua cita dané. Cang sing bodak, cang mau bahasa Inggris ya, jaki ya. Nah. Cang bilang ayah mai pang tawang ci. Kéngkén? Ingat, cang. Selalu cang téh majanji ditu di penelok ngajak tunang cang Yayu. Oh, lah tunang ci? Lah. Wéh, cang mau prekos ini ada nak ngugus, eh. Ajeng ci. Jangan. Bilang cang terus majanji, jak Yayu cang téh cang ketemu jumah né. Sing téh ketemu. Mun iki atas. Selalu cang majanji ditu di penelok. Oh, majanji. Sai cang, apa adané ketemuan ditu. Begitu aja, Nan. Gending we Yayu ajak cang. Oh, ajak ci magending? Mun janjian gending né. Yayu. Bilang ketemu cang di penelok pang tawang. Telepon cang ke Yayu, langsung ku magending, kéné gending. Cang gending. Cara kuluk lang-lanang ya. Dini beli mangantosan, suba majanji ketemu di jalan. Dumadiné beli tusing bani keliwat galak reraman adiné. Masaut ya, Yu. Yén saut kan Ayu. Saut ya, Yu. Yén saut né. Beli yén kena-kena luung rasané ketemu di jalan. Di pasir Mekah, mana memilih tongos di jagatan. Oh, memilih tongos ya, Yu. Lega liang kena beliné. Kita masih beli, kita tiang. Dija jani adi melali. Tiang kal milu di jagat Bali. Lan jani ke kuta, Raden suba biasa. Lan jani ke Sanur, aduh, bapak tiang di kuta magaé dulu. Lan jani ke Tandang, tekaden umah beliné. Apa ngati nama, aduh, tiang sing juari. Lega liang kena beliné. Kita masih beli di tengah tiang. Dong kéné-kéné nyai dadi nano. Mirib sing ada ler jalan nyai majanji. Dong kéné wadané lo seluler. Apa ilo seluler? Dija dija ngegeng les jaler. Mirib sing depan sing suka kena tuanné. Coba tinju jani. Magedi. Kéngkén dapur galak né. Magedi. Ini sing nyamuk kita kurang jadi. Gede. Gede. Eh, kénkén bapa dadi galak, bapa. Yén kéné-kéné tingkah bapa sing demen mapanak aja. Mirip sing suud-suud sing dingeh ni tutur di pidan. Kal majanji di jalan kakalih namuané, eh. Ya begedi, begedi bapa sing suka mapanak kéné. Nah, begedi. Jangan mengkot. Begedi. Pidan mengulur. Yé. Iraga madrama ngudang man orén magedi né. Yén orén magedi nyén ajak nangkil. Dah. Ajak magending ya nggalak. Lemah apa ya koné to? Mamitang lugra Ratu, titiang Bagong Putra. Kasih titiang tangkil majeng ring Palungguh Ratu, duaning titiang wénten pikobet sareng I Cedar. Dong sampun ya, I Ratu medal lintang titiang wénten tangkil, ampurayang titiang Ratu Dwagung. Dar. Titiang. Tunggu tiang cai maatur ada pikobet ajak I Cedar. Inggih sayuwakti Ratu apuniki unduké. Titiang kan sampun kéné ngibur magending sareng I Cedar. Cuma ngendé cek pedih ya, matbat ngulah titiang. Ada titiang nak sampun I Cedar tangkil ring Palungguh Ratu. Wih. Titiang. Kénkén gelah kadén sisai. Mabaos nuturan cai. Inggih. Ritatkala cai manyama ajak dadua. Luir kadi getih abumung. Jelé melah luir kadi sipit. Patut yén cai lakar pun nyaman cai ngrasayang sakit. Dong sampun ya kénten. Kéwala titiang ya kéweh ngitung dia. Ajak titiang anginé jeg ngauhang. Ajak ngauhang jeg anginé tentang tunggas kan. Ulian magigitan, ulian magending, cai lakar mamedih dadua. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Ya. Wéh, titiang. Hai, jelema lepang-lepang lain. Nyaman cai ning orang, cai matungkas kowe matundung-tundung anak itu. Kening ya, kening ya, nyiner-nyiner, itu kan tundung ya. Ulah kan ya rikine menangkil itu. Dong ulian magending. Iya. Mangkin aku mau ngurus semeniki siluman babi ya. Sing taun dini. Wéh, sing dadi benone gitu. Inggih. Dar. Dor. Inggih, ya. Ping kuda gelah mapiteket kapining cai. Yén unduk lakar benene manyama. Aja manyama kadi rasa matimpal, kadi rasa pisaga. Kadén gelah ngenikayang. Pang prasida cai ngrasayang, akéngkén sakit, akéngkén sebet suka dukané. Mapisaga, duaning apa? Raos gelah Wasudewa Kutumbaka. Kéto masih unduk Tatwamasi. Cai nyén, cai ya, iya nyén, masih cai. Kadén kéto baos gelah. Do pirang-pirang baos Ida Anak Agung, iraga manyama pang paras-paros kénkén cara sipit, sing dadi saling tungkas. Dong sampun ya sampun ika pangrikané Ratu. Akan niki sakéwa mendidang aja. Wih, ini nah. Cai kadén masih suba nawang. Inggih. Tan masué gelah Jayanti ring sajeroning paséwa marang. Dadiné apa? Ngamolih niadi sang ngejegég. Kari rasa pasemarusan gelah kesah uling di pameran. Kangen tan mari kelawan Ida Yadi. Mirip cai nawang ija mirip Yadi. Inggih, sayuwakti. Kawéntenan Ratu, wau ajak sakadi pengantin baru kénten titiang, ngiring Ida Yari, cecina jak kangen kan. Ratu ring Ida Yari teng kénten. Pinang tiang wénten ring taman Ida Yari. Di taman? Inggih. Ida Yari. Sareng penyuan dué. Akhirnya itu pasti ring taman ada ring udiana dué nih. Nah, apa ben wong pawestri? Inggih. Pastika apa? Sing ada lén nyujur né madan. Sekar né madan bunga meriku pasti ka di taman. Inggih, ngiring antuk parekané I Buntel pasti begitu. Inggih. Mai dah, iring gelah pang sing ngalem. Inggih, turun, turun. Pinaka nawegang titiang Ratu Déwagung Istri. Dados semeng sakadi mangkin, Palungguh Ratu ngesengin sikian titiang. Menawi ta wénten bebaosan sané pingit pacang katiba ring sikian titiang. Niki sikian titiang, mangdané titiang sauninga Ratu Déwagung Istri. Suksma pesan yén gelah. Yan dia moné-moné ketika tiras. Rasa bakti bibiné marmi kabéh. Rasa bakti. Yéning tuadané pagigihan marmi kabéh. Tan saterusé saja bakti bibi. Reh ning gelah rumasa. Mulih gelah ngumadana. Kanti atas kejar. Bakti biané sadaya. Inggih, Ratu Déwagung Istri. Indik napi punika? Niki sikian titiang. Mangdané titiang dados uning Ratu Déwagung Istri. Rasa suksma pesan. Inggih, titiang jagi ngiring pamargané Ratu. Inggih, Ratu Déwagung Istri. Titiang taler ngamanahan sapunika. Titiang ngamanahan liang pisan. Ngiring pamargané Ratu niki. Kénten anak titiang Ratu. Lah masih ngrasa. Apapun lantas bibi sebenarnya. Akéngkén sayang ini dia. Nangis naik pada. Ini ya, Ji, aja mati. Kaluan sayang masih. Inggih, Ratu Déwagung Istri. Titiang taler ngamanahan sapunika. Titiang dados panyeroan mriki. Demen titiang. Sayang titiang ring Ida Ratu. Bosan sangkaning kula tuah sangkaning. Kalintang pradnyan ngenterang jagat. Makejang yén parapanjang masuk. Reh ning Ida Hyang. Kalintang sing. Sané mangkin, punapi, titiang kadi bisa kembali Ratu. Rasa melet saja kaya. Sami. Titiang lagi ngiring. Sengaja sakit sekali. Yan dia moné-moné nek kadi rasa Napi sané katandur, napi pundur titiang sarwa menté, Ratu. Ratu, tamanné asri pisan, Ratu. Yén saé di jagat, sing ada biji, setata nglamunin kayun. ngiring, Ratu. Ida. Ida Dwagung Putra. Oh, Dwagung Putra sibuk mungkin. Iya, Ida Dwagung Putra petelpon dengan Pak Koster. Ada pertemuan di Dharma Sabha. Inggih jakti. Titiang uning, ngiring Dwagung Putra. Begitu, Der, Der, cukup mumu, aturin Dwagung Istri, jani gelah kerada rapat di Jaya Sabha, gitu nika. Oh, iya beli ngulung-ngulung. Iya, beli manugas. Iya ngaturin Solo Patra. Ah, ngaturin Solo Patra ring Dwagung Istri, mapan Ida Dwagung Putra sibuk. Saking sumeken jagat pamane. Inggih sayuwakti niki. Enten numun, titiang ngaturang Solo Patra, duaning karyan sing numpek di pawadangan, dang-dang mesusut, sang sing mempuk, titiang mapamit dumun. Bibi, dong adi tumben-tumben Bibi Agung. Kamarungkunan kena Solo Patra, Bibi. Inggih, Ratu Agung. Becik-becik dumun wacén, napi dagingné niki mangda titiang sumi, Ratu. Saja, saja. Bibi, tong dadi tumben-tumben Ida Beli Agung ngemangkudan gelah Solo Patra buku kéné, Bibi. Tegarin, Bibi. Titiang mangkin maca. Ratu Dwagung Istri, titiang anak belog, duh, titiang SD, kan, titiang bisa, titiang maca. Ayo, bebas Ratu ngwacén. Titiang anak belog, Ratu. Disubané genteng gelah Solo Patra. Rasa sangsaya pesan. Sing sing kaya Ida Beli Agung saja maparing sami. Yan yang mundur di kami rasa. Gelah tresna kemuda dari buku kéné, Ida jani. Sing madaya saja gelah. Apa bantuaran gelah? Yan di saja ni maka sida mamargi. Cakap dia tentang gelah. Becik-becik Ratu Dwagung, eh. Jangan malu-malu, kucing. Dar. Iya. Yén di bibuané ritatkala gelah medal. Uling joh i adi, disuba ngaksiangan gelah. Kenyir manis luir kadi madu derauh. Tunggu di kéné semitan i adi. Dados matiosan sayuwakti kakurangan. Wéh, kénkén masih pada anak sebangé. Kéné tinggal kéné. Kéné tinggal. Mai dah beli malu. Sing dadi beli kéto-kéto ngapa kena? Yan di amon-amoné kéto-kéto ngomong istri, ija beli bengale. Ija beli bengale, ija beli sing maan. Wih, Ri, nang mai malu. Ini punapi, ini punapi, ini. Wih, wih. Paling galak. Cara cicing lapana. Nang oyong dan malu. Dona milu. Apa adané manes-manes liadi? Matur benehné beneh-beneh. Buka baos gelahné mara. Yén dibi puan ritatkala gelah medal, nu joh yadi kadi rasa nyingak angan gelah. Suba masemuta manis. Kéwala. Ané jani luir kadi brangti, luir kadi agni ring pakunan. Nak kéngkén né. Ratu mangda uning, Ratu. Niki wénten marang Ratu. Kuala Batra niki. Sira niki madué? Eh, Paman, Paman mana? Mirip Paman merasa kabentukan Paman bagus. Ah, biasa. Inget ya, Paman? Paman kadén suba ngelah somah. Apa kuangé mirip? Kanti Paman ngelah keneh buin ngalih nak lolénan. Mirip Paman suba mat kapin kurenan Pamané. Ulian. Wéh, yén gua ngelah kurenan jumah, gua buin ngalih kurenan, mirip cang ngalih keneh kurenan jumah. Oh, mangkin dumun. Oh, ijan dados-dados. Sing madaya mirip cai, ah? Suluin gua ban cainé malu, cai pada suka madéwék tua. Yé, yén masuluh, sing yéh neneng lagu masuluh, dah sing banyuné berak masuluh. Wéh. Ri, oyong malu. Adi, Aksama yang beli dados sasampunika I Déwa ngamedalang baos. Napi bantang brangtin I Déwa rahinané mangkin? Nénten ja sakadi rahina dibi puané I Déwa setata nyunyur manis majeng ring beli. Mataken beli. Nénten ké perlu rumasa kapin padéwékan. Rumasa kapining mana? Indik napi né punika? Kan kayun-kayun. Sapunapi dumun beli ngrereh titiang mrika ka jagat Nagara? Adi, beli kantun éling jenar ring angga. Duk kapertama beli, daweg ngungsi jagat I Déwa. I Déwa sareng beli ketemu kacunduk drika ring tetamanan. Daweg punika nedeng mengpeng Kartika masa, akéh kembang, liu bunga ané apa adané kembang. Merik sugandané mambané merik, baoné mik, luir kadi anggané Déwa sané lista ayu. Yén wantah kari beli. Tang udah tadi mangkin. Kayun beliné madué anak istri sané siosan kali. Dados I Déwa uning kayun beli madué anak istri. Durusang wacén. Saking swala patra puniki. Aduh. Surat niki. Nggih. Nggih. Nang baca né. Né mirip né ning rana ya. Wih. Wénten surat niki tuh. Wajahmu tidak cantik lagi. Budimu kemerot seperti ayam buleter. Kakimu bengkak seperti kaki gajah. Kalian di mone-mone, batisé mulus ngetong kaki gajah. Aku tidak suka kamu lagi. Aku mau cari yang lebih seksi dan bahenol lagi. Selamat tinggal, sayangku. Wéh, iya. Nyén ngaé surat. Sangkal puniki pranti arin Palungguh Cokor Déwa, sapa sira ngatur surat puniki? Nih. Becik-becik matakon ring arin, matakon ring arin Palungguh Cokor Déwa. Adi. Aksamayang beli. Sayuwaktianipun beli nénten polih ngripta. Indik swala patranipun niki, Adi. I Déwa sampun uning. I Déwa sampun uning. Indik beli, indik kayun beli, indik ring sajeroning ngerdayan beli. Napi Déwa nénten ngegel? Sampunang beli makéh pabaos. Rumasa yukti titiang beli. Sampun sué yukti titiang ngiring angan beli. Puniki antuk, tuan wénten swalo matur katur ring Palungguh Cokor Déwa, napi sira sané ngatur becik? Nah. Mangkin dumun. Dados patut sakadi atur parekan Déwa, parekan beli. Puniki boya beli sané ngatur ngangané Déwa. Parekan beli. Wéh, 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 wéh. Wéh, nang bangun. Wéh. Éh. Éh. Kemudian ngeling. Sebet aja bakat aduh-aduh ling duné. Péng, péng, péng. Péng, péng. Ulian kéngkén ladné. Ndak tahu. Oh, sing awak. Dona kéto. Iya. Yén muni kan dirasa pican gelah. Iya. Unduk udeng majajanteran. Lantang lanying. Iya. Apa? Aku ngingsir, Cak. Nah. Apa bin kamen? Iya. Misi lantasan kancut. Iya. Pinaka apa adané cinus purusa. Iya. Lantang nyapu jagat. Dong, lo. Cek, nih, Lo. Iya. Cai parekan gelah saya. Iya. Kéwala. Ada kauripan. Borak kauripan. Iya. Kéwala. Iya. Bos lebiang. Yén bungut cainé lantangan boleh. Kéngkén semitan yadi. Bina luir cara bibi kuané, né jani bina. Ulian apa? Ulian bungut bina. Mangkin, mangkin, nuhun. Aduh. Cek, cek, cek. Napi wang titiang niki? Mapi, mapi. Nggih. Napi wang titiang nang jenar mangkin? Éh. Pelih cainé sing ada lén. Napi? Ulian cai ngaturan swalo patra kapining yadi. Mawastu yadi branti kapining gelah. Ngaturan surat. Bener. Surat puniki, Ida Hyang Duka. Aduh. Masalah. Yé. Ini awak gamak. Mangkin numun. Titiang jagi tureksin numun surat puniki. Aduh. Iratu lengah. Yé, Iratu masih lengah. Sadurung ngwacén surat, baca wacén dumun judul suraté. Niki sira judul suraté niki kepada Adinda Inul Daratista. Wah. Oh, nyén madan kéto. Tunangan titiang ni dumun Inul Daratista. Niki surat niki pelih titiang aturang. Wah, sangkala bénjang-bénjang tengendan. Sadurung ngwacén surat, préksa niki judulné. Niki ya. Wah. Cai sing turiksa masih. Ané kén surat lakar bang tetagon ciné. Oh, niki titiang kan magegesonan, niki ratu ngatur sesuatu. Malah niki atur titiang. Inilah masalahnya ya. Matur nak kaping aden ya. Amit anugrah ratu titiang. Niki Swalo Patra iwang puniki. Niki nak untuk tunangan titiang Inul Daratista puniki. Éh, macam kita beli ngejang surat. Wéh, mangkin numun. Tapi masih surat dia. Ah, mangkin numun. Yan mangkin, yan dumun tunangan titiang, aturan titiang, bang titiang surat niki. Nak penyem-penyem, Ibu. Dan, Bu, bedé sekadi Palungguh Cokor Ratu. Ini soléh, kemudian bang surat kita penyem. Éh, dumun aturan titiang surat puniki. Ini yo. Oh. Éh, ini baca surat ini. Yang kamu bisa satu, saya bisa dua. Itu betul. Kalau tampil titiang, yang sing kuang klibongkak. Yén sakémaon, yén Ida Yari mangkin duka. Yén yadi cenidra. Inggih, nyinayang Ida kantun satya ring Palungguh Ratu, tan prasida ngicalak Palungguh Ratu. Wénten, apa, napi wastané, khasiat surat titiang puniki. Kadang Ratu tan ada artin surat titiang. Ya. Titiang. Yén adi ritatkala ngwacén Swalo Patra surat. Inggih. Yén adi branti, yén adi cenidra, Inggih. Tapi nata cina. Inggih, tan prasida ilang Palungguh Déwa. Asapunika sayuwakti Ganes, indik swala patra nika. Sané mangkin sapunapi? Kantun I Déwa nénten lega. Asapunapi nika pertama beli kacunduk sareng I Déwa drika pertama. Daging nawegang matur sih titiang, tiang. Ampurayang pisan sikian titiang. Duaning titiang diturunin kasujatian. Pamekas sané mangkin titiang. Kadi sarap pisan palungguh puniki tujuan sikian. Ah, yan kénten wau ia jak becik. Kémaon, mangkin dumun. Titiang karyané karya dalem. Niki mangkin panyeroané di buntar kerajaan titiang nyilap bendang nah. Nyilap bendang nah. Enak kan kecil. Ayang. Nggih. Nggih. Untuk meresik. Nggih, dulu kentang. Yang ada gula piring, aku ngayah, ya. Ah, kita bikin mau yang pamit. Kan undang ya. Adi. Sakadi atur I Déwa ning wau. Napi maka awinan semeng né mangkin beli ngruangan I Déwa mikir ketaman. Wénten napi diatur? Napa gegalangan? Mangda antadangan antuk titiang ring anak. Wénten bebaosan kalintang rahat. Semeng né mangkin Ida Aji ngwéntenang pasepan dari kring. Mangda I Déwa sareng beli lunga sareng ring rekasan. Yén wantah ada sejang. Bagong, Bagong. Ya, ngudiang ilmu begitu. Ya matur ring Palungguh Cokor Déwa, lalu siap sampun kalih. Lalu siap dadua. Iya, sareng matur tuh. Lalu gini. Proyek tuh. Duaning niki sayang-sayang aja Sang Hyang Baskara di baki. Mangda nénten kasép I Déwa kalawan beli nangkin mrika ring pasepan. Menak-menak titiang mangdané uning, napi menawi punika daging pasepan titiang. Tapi dados piragén Ida Wiyadi jagi nganikayang beli. Mangda nglanturang nunas ajah mrika pasepan. Hah? Teteh beli pacang nunas ajah? Karnaning pacang ningalin siku titiang, titiang. Nénten mat sué beli jagi pacang mrika nunas ajah. Beli taler kalintang kangen kalawan I Déwa. Duaning yén rasayang beli, kadi rasa wau dinané niki, beli majangkepan I Déwa driki. Yén wantah kadi asapunika, kapan titiang pacang Sapunika durus. Pirang dina ikang kunang awak. I Déwék mamarekan dini ngiring Ida Anaké Agung ngedrang panakara. Ida Anaké Agung mula kalintang wicaksana. Oh, asidi. Asidi. Yén suba kéto lantas, nyén praratu-praratu panyanding sing ada purun ring linggih Ida. Kéto masih ngajak ya I Gusti nunggil pati ring linggih Ida. Sakadi cening Ida suéca. Kéwala. Waduh, né ngranang. Sepet keneh déwék buka jani. Uling 20 tiban nyén déwék. Dini dadi telik kanan. Kondén pangidian ngisinin keneh déwék. Héi, Agung Guru Pantai. Yén nirgamayang bener, ngelah bener pepadu. Nyelempoh pepadun benerné di bucu. Suba kadén cai mati. Kualune malu. Nyelempoh pungkat pepadun benerné di bucu. Mula alih lah. Nguguk lambung cainé, nepek kolongan cainé. Yén suba kéto lantas pragat. Yén kondén sida déwék ngisinin, kondén déwék bakal suud-suud naé bicara ini. Dadi tumbén semeng. Ida anak aku nitah padéwékan déwék. Apan sida tangkil di kesehatan. Badak patuh. Kena i déwék tekén kayun Ida anak aku. Pak sing ingat. I déwék tangkil. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung. Raris medal palungguh. Wiakti angob titiang sakadi mangkin. Mila kadi ngentos inggih Palungguh. Sandang kadi ngentos inggih Palungguh. Sandang becik nika mangkin putusan. Daging kayun pianak mantu dalem sampun. Kapatut ing anak sampun ada kang ada. Kapiséka nada pinaka panyediaan Palungguh. Yén unduk putran gelah dong suba pantes. Kéwala temeng ané jani paman. Kedropon lantas ia negara. Malunang lantas ia jaya ring sajeroning pasayembara. Né jani kondén lantas pragat ia nunas ajak to nyén paman. Yén jani lantas gelah, nyumodan kaprabon gelah dini di kauripan. Kéngkén lantas pakrimik panjaké paman. Pidaging nawegang matur sisip lugra titiang. Yan rereh kang mangkin kapatutan gumanti patut baos Kodéwa napi mawinan. Mapan sabinaning jagi ngentos inggih pinaka naté-naté nyakra dala ri kiring kauripan pamektas. Sadurungé jagi ngrereh sané kabaos ada nara suara. Manut kecaping sastra sané sampun mengah. Dagi-dagining siwaka guna widya, 20 ing ayusa wau gelas-gelas ramana. Piantukan dumunan suéca kawiné sangkaning kasinatyan Ida, mila ten sayembara sané dumun. Suéca raris déwata déwati makasami ngamolih Ida ring sajeroning sayembara. Menika dados panjangan. Yén pinih kangkat, yadian sampun Ida majangkepan, pinih becik mangkin riinin jagi nunas ajah, nunas daging guna widya kaweruhan, tata titining Sang Cakra Dalem. Men mangkin sapunapi raris? Man, né suba ané patut idin gelah paman tetimbang ngajak dadua. Mapan iyu suba lantas jangkep alat rabi cara atur paman. Yén jani cening lantas orin gelah lantas maguru, ia ngelah sombah kéngkén kal. Lugra, lugra matur sisip. Kémaon ri tapengan kadi mangkin prasangga purun titiang ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Boya tuna pangubaktin titiang apihang aluwir taler Ida Yanak, yan pinih kangkat atur titiang. Swadarmaning Palungguh Cokor Déwa ngwawa tan kuasing budi kabaos. Sabinaning titah patut mangkin, sabinaning sané patut mundut pisaman Cokor Déwa ngiringang. Punapi mangkin yén wantah dadonang Ida Sang Maraga Guru, mangda mriki ka puri pamekas ngicén Ida kadiatmikan, tata titining Sang Cakra Dalem, sabinaning kadi punika raris Ida ten doh ring rabin Ida, Palungguh Cokor Déwa nampek ring Ida Yanak, beli, beli, yén kéto kénkén mirib. Lugra, lugra, Ratu Agung. Kénkén no. Mangda Ida ngrauhang guru ka puri kéto. Adi anu mabalik puri. Yén iraga masuk murid ka sekolah, apa guru? Oh. Yéning kamanahan, ya. Mangda Yanak nunas ajah irika ring pasraman ring tengah jana. Mangda Ida uning ring pinik-pinikan I Panjak, uning ring panegaran Ida, Ratu Bagus. Nawang matur sisip. Ledang malinggih jebos gumanti tatas titiang ring atur minakadi manah belin titiang. Kénkén to. Oh, belih yén Ida Sang Maraga Guru mai ka puri. Mirib sing tatas ben beli ningehang atur tiang. Ida Sang Murdaning Jagat kuasa adan. Sahananing titah, ané patut katitah, ben Ida patut, ané patut kal mundut, baos Ida patut iringan. Apa Ida kuangan di puri? Yén kanti Ida tedun lantas ka jaba, nunas ajah, ci kuda kaladiang, linggih puri, linggih Ida. Wala jani kéné tiang mabading matakon kén beli nah. Beli taén mirib masomah. Taén runa mara pangantenan kénkén rasané. Kal joh ké kurenan cara Mbok Ayu di Karang Kepatihan. Yén sing pelih ban tiang nulis, sing pelih ban tiang ngeton. Asa liwat kén angkul-angkul beli Mbok Ayu ba jagjag kaup-kaup. Da ja kanti kal bulanan ngutang somah. Mirib kénkén pamina. Menang, Subarno, menang. Lugra, lugra. Paman, paman. Pragatang, pragatang monto, paman. Uliané nyén paman majogjag nyén paman. Yén baktin paman ngajak dadua sing ada jalan. Lugra matur sisip boya wénten manah titiang purun ring angan Kordéwa. Pamekas mangkin Palungguh Kordéwa mutusang. Titiang anggén Kordéwa pangabih wantah misadia ngiring sabinaning kayun Palungguh Kordéwa. Paman. Yén gelah lantas nunas Ida Hyang Mahayati pang sida tedun mai ka puri élah pun gelah. Kéwala patut cara raos yéné i paman aku. Jani kéné nyén paman to nyén paman salah tampi. Lugra nénten wénten kadi sapunika. Kawinan sampun kudu-kudu titiang patut. Putusang mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa titiang pisadia ngiring. Paman. Lugra matur. Né jani suba panumayan gelah jani paman. Pang idang di cening putran gelah jani nunas ajah ka tengah kulon. Sambilang nyelekang panjak-panjak cening pang nawang wewidangan puriné dini akad mungkin. Yan sampun kadi sapunika lugra matur sisip titiang. Pinih becik Ida Yanak mangkin mangda tangkil ring ajeng. Sapisan putusang kayun Palungguh Cokor Déwa mabisama ring putra yata ring Yanak mantu mangku. Nah, suba nyén ada utusang gelah pang sida cening sida rauh mai. Oh, menawi Ida Yanak sampun tangkil raris mangkin. Suryaning putran Palungguh Cokor Déwa lugra Ratu Agung. Nggih. Mara san aji nyamat raos Déwa suba Déwa sida. Eh, melang-melang tekang. Tawangan titiang. Ada di peparuman ngadan. Sayuwakti kasih titiang mangkin ring ajeng Aji. Pangga titiang nunas pangampura. Rauh di ajeng Aji buka jani né. Sing jada lén. Nyén buin kabang Aji singasana né dini. Sing ada dadua tetelu putra laki muda ibawa. Kéwala temuané jani kondén I Déwa patut bakal pinaka tedung jagat. Pantesné I Déwa patut mlajah kang angga man. Disubané suba lantas pragat bani Déwa nunas. Ditu lantas kapraboné bakal serahang Aji pinangan. Yén jani lantas serahang Aji kapraboné né. Pang sing panjak-panjak anggon I Déwa peplajahan. Pang sing gawé nidon I Déwa pinaka tedung jagat. Kéto jeng kayun Aji kal ngutus I Déwa nunas ajah kema ka tengah ngalah. Mun kéto I Déwa. Tawangan titiang Ratu Aji. Dados patut pisan sakadi baos duwé. Ring sajeroning pacakan patpat pepalih niku. Apertama sayuwaktiné brahmacari manten titiang duwé. Sampun nincap titiang ring grahasta, duaning jayanti ring paséwa maran pamulih. Taler, kantun éling titiang ring baos Aji. Kantun éling titiang ring baos Ida Sang Bhagawanta. Mangda titiang ngruruh Ida Sang Hyang Aji. Duaning Ida Sang Hyang Aji pinaka dipa. Boya ja manten ring angga sariran titiang. Taler ring triloka berbuah muang suang. Eh, né suba ané alih Aji, unteng Ajiné buka jani. Suba madan cerang jani putrang gelah paman. Sampun putus minab lemu gelang kayun Palungguh Cokor Déwa sareng Ida Yanak. Pamekas ring Ida Yanak mantu. Mangda Ida taler pada aris jagi rakan Ida ninggal ka Teleng Wanda wénten nang baos. Depang malu belin I Déwa nunas ajah kema tengah. I Déwa dini jenek malu di puri. Duh, I Déwa jenek, I Déwa sedia. Ada pangabih-pangabih Aji bakal ngabih anggan I Déwa. Panjak-panjak Aji 2 juta né ada bakal ngiring anggan I Déwa. Sapisanan titiang malem. Mangda Aji sampun napi. Luwih kadi okan Aji. Luwih kadi tunggal rasa kén Aji. Duaning titiang tan pariwangé jagi nilati. Lugra, lugra, sampunang sumenia ring kawéntenan Ari wénten ring puri. Wénten titiang pangabih duwé wak jero makuéh ring puri. Mangkin sikiang putusang kayun Kordéwa nunas kaweruhan gumanti gelis mawali ka puri, maka wénten nglinggihin singasana duwé. Mapan suba pragat raos. Aji ngajak pangabih-pangabih kéto masih. Sakondén yén I Déwa bakal nilar puri. Lan ka Pamrajan Agung nunas sida dini. Déwan patut. Ngrastiti bakti pang sida jelanduh pajalan I Déwa. Paman Arma, kéto masih Paman Agung. Inggih, lugra titiang matur sisip. Paman sapunuan aman, kénkén sesananing sang. Paudana kang mantri. Ritatkala gelah lakar milaturi. Pang Paman melah-melah pagina yati. Kéto masih banyak, Pan. Tadah rikalaning baya Dwagung urip titiang katur ring puri pamekas ring jagat ring Gori Padaris. Ngrastiti dumun ring pamrajan. Mat, Durung, mapan suba margi Palungguh Cokor Déwa masih becik. Jai parekan titiang pacang ngemit ajin Palungguh Cokor Déwa niki. Ayo begitu, Paman. Kula bakal ke pamrajan. Nguai nyeniang maca lontar selit lemah makaleng lontar. Rebet sada mungkin bedil. Tegol ibu. Mara I Agung ngomong atekong. Ida anaké agung suka. Nginutin tengah. Nenek, nenek. Oh, ya nom di bucu ya tekol. Mirip bena moné kanti dadua warnan boké sing teges sing tetas. Kéngkén katatuan ia i padi. Yén ada nak ngoyong di bucu muntuk da kadéna lema belog nah. To madan lema duak, lema ngrereh pangrasa, lema ngrereh una dika. Cara raos kai mara. Yén i padi bek makejang ia muntul, nlektekang isin awak ia, nawang ané kén patut pesuang, ané kén patut pesuang. Sing cara iba, pulia padi puyung, jering makeraban, cara suryak siu keneh ba. Eh, kéné nah. Pang sing bena kudu-kudu, dadi pangabih, ngalih bena tongos tegak di malu, pring malu bena matur. Yén dadi tlektekan awaké malu ngelah pamineh. Di puri ada sepat siku-siku, ada purana, ada uger-uger. Yén kena beli kéngkén. Yén bena demen masih malajin sastra. Mirip jumah lontar pedeben kayang ketika bena malajah. Tingang sastra kapah-kapah, telebang sastra kapah-kapah, jang di poloé, da di basang ba pejunang bilang semengan. Nawang cerita Mahabharata. Di alité Ida Sang Panca Pandawa, Sang Satus Kerawa, kautus ban ajin Ida. Ka telengen alas, ngrereh pawangane madan kaweruhan. Di suba pada duur, mawali lantas Ida ka puri, di patut Ida kal ngarsang, ané patut ada ngenti linggih ditu di Astinapura. Kadén makejang para guruné ka puri, Ida Begawan Drona, Bisma, Kerpa, ada mirip putrané mawali ka tengah ngalas. Nyak cai sara pukul-pukul. Kepes ban cai nitik pukul-pukul. Manusia teka, reja manusia. Iba buron sing ada ngruwat. Wé, wé, wé. Uling mara tiang ngomong, adéng-adéng mela ngalih sikut. Da cara ngaé baju sikut ukudané anggo, sikut timpalé anggo kapah-kapah. Kéngkén to. Kukul kubu senggom tiang saja. Yén i kukul kubu, pastika ada di pondok, di petegalan, magantung si kubuné uwug, méh madénéng, méh ujanan. Kadi keping kulit ia, kadi kebes bungut ia matigtig, ané madingang apa, sabinané i katak i dongkang inggung. Kuala i katak i dongkang inggung, ningang i kukul kubu mamunyi, kasautin bani pindakan bani tluktak. Pesu igel ia, rasa rena ia manyama braya. Oh, yén sing pelih ban tiang, oh mirip bena kukul banjar. Misi tabuan magantung tegeh di bencingah. Aglendungan bena mamunyi, iap bani ba gumi. Apa buin ada panjak kal dot ngedig, nepuk umah tabuan gedé di samping kukul, amat jejeh panjaké menék di umah iba di bencingah. Jejeh gencar ké tabuan satak tali geti pesu, yén makejang rebut, amat makeraban sakit panjak sakit nyama, ulian petan ba, ulian ia tabuan ané ada di samping iba. I kukul kubu misi ya i tluktak, misi ya i pindekan. Nah, yén ada yéh, yéh nyak i tluktak sing mamunyi, madénéng, amah tetani, berbrok. Wé, yén iba ngelah pamineh, né mula yasan i tluktak mula utama. Yén marasa layah basang sing ada yéh mateman ia ngidang mamunyi. Makerti di tanah palekadan ia, sing cara iba. Gumanti idup di pisaga iba mentik, tulia kapasilan, onyang pamuktian panjaké pantet ba, pang ngidang gedé-gedé petan ba. Yén i tluktak, mula pisadia, langkeban sing mamunyi ngenta basang, nindin karang palekadan. Wah! Wah! Gunung suba katlotak. Dini di Panjer. Dinan daya, bungkil daya, yén suba kéto lantas pragat. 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 Yang sepatu mau dong Rina. Nggih, iki kari beres-beres kok. Pan pemanggih kok niki. Nggih. Apa liu sing serangkap? Apa kalapa? Oh. Sawiréh lakar ngungsi alas matur tamu pastika. Pastika ada sarwa manggala. I macan, i singa. Nyén nawang nyén. Ada gua bisa ada raksasa. Cai suba sregep sarwa sanjata. Sami, bekal sampun titiang matur, niki sanjata titiang sampun. Woi, siapa apa itu? Ini Pak Budi. Bukan anak dia lah. Ada. Ini paling ada pengguna sama dia, no. Alah, sing apa ya pendela. Betul, siapa apa sih? Ini ada cepis. Ini yang betul. Napi di alas itu pasti ada kalah-kalah. Pasti. Ada macan, ada singa. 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 Ada singa. Singa. Ya, dia yang memanggil kalah, dia. Apa senjata ada cakar? Apa senjata? Pentel apa? Apa? Apa kenapa mati? Ini. Mati. Ah, ada bunuh. Kenapa, kenapa? Iki jingake. Pistol. Aduh, alas. Iya, Nene. Kayak kan, oh, gajah. Ngantek gajah bisa mati. Pistol baru. Weh. Mangkin umur. Kedurung niki kan di alas. Coba, coba. Dalam tegaran malu. Nyén nawang ba macan di otan Chinese gitu. Nih. Niki kan Palestina pun jejak. Bener niki. Pemedilan mau coba. Lang, lang. Weh. Mimis. Kang inggalan jang. Nggih. Nggih. Ingat, dan tuna pariyata cilik gelah. Né suba nincap ring sajeroning alas. Inggih. Kok ulung-ulung, ah? Aduh. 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 Iya, pedang bumi, aduh. Aduh, angin bubulung. ngelilin idup anak mabalih. Uling gedé nyenik-nyenikang, inggih ten kenapi burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Sané bertepuk tangan rezekinya dilancarkan. Ida dané titiang pamedek sané mabalih titiang pasti berpikir, "Ih, sengap celuk kontong mas to sing." Tiang nyamané sakéwanten lén mémé lén bapa. Inggih titiang pelawak pendatang baru polih ngayah niki ring Pura Ulun Danu Batur. Orang bijak membilang tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta, kalau tak cinta terpaksa saya perkosa. Apanya yang diperkosa? Kebodohan dan kemalasan. Adan tiang Sempol ABCD. Sempol ABCD wénten artiné, sem semeton pol polos, tiang semeton polos, bukan lu mapaksin. Ampun suud makpak-makpak sanal. ABCD anak Bali cinta damai. Anak bogbog cara délem. Yadiastun goben tiang cara kuluk, tiang ten taén nguluk-nguluk, yén mogbog pepes. Aduh. Pang semangat ida dané titiang ngayah driki polih nangkil ngiring ngibur ajak titiang. Penonton siap? Kegong. Dija buin titiang mangalih, jegégis kadi I Déwa. Ayu, wah, tukang empur tidur nih. Jegégis kadi I Déwa. Ah, ondén. Jegégis kadi I Déwa. Ayu. Asing manolih, asing manolih, ya Buddha paling, ya paling Buddha. Nang, nang, neng, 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 nung, neng, nung, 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 neng, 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 nung, neng, nung, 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 neng. Jak! Ah, pang kénten. Tepuk tangan buat Segong Wenuun. Pang kénten buat Segong uli Tegallalang, jasang semangat. Biarnya guru seni. Dulu. Cuk. Ah, pang kéto, Bu. Dulu. Pelawah letok, pelawah letok, bisa-bisa. Tek, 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 tek. Ah, pang kéto, Bu. Sang Hyang Bayu tumedun matemahan, panganongan begitu. Mijil maring jagat Alengka pinaka duda. Wah. Wah, nguduk ambuang. Lah, angké anu. Dung, dung, pak, dung, pak. Awang nguduk. Tiang dadi parekan ten padidian ngajak nyama. Iji jambul nih, Bul, pesan panci, Bul. Bul. Masih ramé, no ramé. Memedi metekep nih. Asli anak Batur Pandawanci pemalih nih. Memedi nih. Adi memedi. Menawan memikat di hati. Wih. Jani engkén keneh ciné jani nih. Keneh cang, orang bajang-bajang ini, bajang. Bajang-bajang, bajang gedang. Punang gati Gugu nak muani nggih. Nak muani nika makejang SKSD. SKSD, sok kenal sok dekat. Sing. Mun apa artinya SKSD? SKSD, satu kata seribu dusta artinya. Woi. Contohnya, sayang di hatiku cuma ada namamu. Apa saja ulian ragané engsap ajak lamané, anak muani boban. Sayang, kamu cantik sekali. Berarti sekali cantikmu, kedua dan selamanya bocok. Makanya punang Gugu nak muani nggih. Kecuali tiang. Woi. Ci Gugu. Mau. Apalagi nak muani makejang dalam produk makanan minuman ngaku selalu nomor satu. Contohnya? Mie ABC, makanan siap saji. Sayang, aku siap menyajikan apa yang kau pesan, kéto munyi nak muani. Mie ABC. Au. Kopi ABC. Kopi ABC. Sayang, aku siap menghilangkan pusing dalam kehidupanmu, kéto munyi nak muani. Kecap ABC. Sayang, aku akan memberikan kenikmatan dalam hidupmu, kéto munyi nak muani. Napi malih ABC nggih? Baterai ABC. Sayang, akulah pria yang kuat dan tahan lama, kéto munyi nak muani. Nawang ci arti pria ABC? ABC. ABC, aligator, buaya, krokodil, patuh. Wih. Apa aligator, buaya, krokodil. Yén suba uluk-uluka mara nyebak. Ah, ah, Bé, yang dulu, Bé. Ini anu, muani ABC. Apa tu ABC? ABC. Anjing basong cicing. Apa? Anjing basong cicing. Anjing basong cicing. Au. Apa madan basong? Anjing basong cicing, dog. Basong nu apa tu? Dog patuh. Dog. Kuluk patuh. Oh, yén cang di Bangli basong tu ni madan basong. Basang tu ada ni. Oh, basang. Oh, bahasa apa basong itu? Basong bahasa Karangasem tu. Oh, Karangasem yang kuluk cicing basong ada ni. Au. Eh, ingetang sudarmané. Oh. Awak dini ngayah. Di jagat. Pejarakan. Pejarakan. Ngiring Déwa Agung Ayu. Bedowati. Bedowati. Oh. Dini kali-kali dong, rodo buyung datangé suba pada pesliwer. Ngiring-ngiring tangkil ni dah. Si tangkil. Bukan tangkil. Oh. Bukan tu. Agung, medal, Agung, medal. Barong, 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 barong. Barong, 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 barong. Barong, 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 barong. Barong, barong. Barong, barong, boleh barong lagi. Nah, nah, nah. Aku ya apa sih boleh barong aku nih. Oh. Celuluk apa barong nih? Nah. Sangat diikuti. Wah, wah, Gopala, Gopala, Gopala. Gopala, Gopala. Gopala, Gopala, Gopala. Gupala. Ngiringang Dwagung Ayu 87 harus gitu. Aduh. Sekian gong kesel bobang, jak nyeng, nyeng, jak juara satu. Apa, hehehe? Wih, mat-mat jani nih. Nih. Sing nawang tinggal. Hah? Rasain lo di pat-pat Dwagung Ayu 87. Nyén raji 87 gawat-gawat ci munyi. Sira ni kang 87, tiang ngenep. Apa raji? Jamul tuh. 87 gawat-gawat, cai. Napi iwang ni 87 tuh? Eh, lasan, ci lasan. Lasan, ci. Ci lasan. 87, 87. 87 orang gila. Nih. Sira ni kang 87 orang gila. Nih, kulo sempol. Uning manuning. Duaning yadnya puniki ring ulun danu, mangda ring delapan penjuru uning, tetujoné ngabdiang jagat Bali, mangda landuh. Eh, dua. Kelasané. Dua, dua. Eh. Aduh. Punapi, punapi. Titiang nanumen niki ngayang ngedel drama. Ah, langsung rangkaian. Pateh. Aduh, penontoné. Punapi penontoné? Wih, semakin malam semakin ramé. Duaning titiang niki nembé ngaturang ayah mriki kan kénten nggih. Mangkin iring ya. Kénten dumun nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tan konyang orang Swastiastu. Sira ja sané tan nguncarang Om Swastiastu gelah mangko ago bulan. Dah, dah. Mana bisa, mana bisa? Ini gelah mangko ago bulan. Ulang, ulang. Wih, Om Swastiastu. Bagus, bagus. Eh, takut gelem. Nyén orang ci gelah mangko ago bulan. Dong, Ratu. Eh, cang lah tunangan ini nawang ci. Mau duwé tunangan tuh? Duwé tetakon. Yé, sing tawang ci tunangan cang, eh? Uring batur niki tuh. Sira pesayangané? Cari sing misi ya. Cari sing misi ya. Nyat. Nyat. Sang. Sang. Pak Gersang. Pak Gersang. Bangsa mara cakep ini. Om Swastiastu, Bu. Ampun wedang. Ada jelema niku Pak Gersang niku. Gersang cicak setuju nasi ini, kudu sempol tadi. Nang sempol jamul niku Gersang adané. Dija tuh kenal sareng niku. Iya, mara cakep ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wedang dumun. Wedang dumun. Wedang, wedang. Wih. Titiang anu mantenang driki jagat Batur, jagat Bangli. Jak mula bersatu. Ulian Covid-19 2 tahun sampun matilas. Bersatu. Mangkin sampun mulai macina tamu mancanegara sampun wénten datang. Bersatu terus. Bersatu terus. Mudah-mudahan ekonomi Bali semakin meningkat. Mudah-mudahan kan kénten. Nggih, pang mresidang jagat Bali né, semetonané mayadnya sakadi puniki. Benar. Sing cana uling duni cang bengong. Tadi bengong. Celedek kencang. Ben, wah, ben kamera cingane ben, wah. Ben buka masuk, wah. Niki penonton setia. Session pertama wénten Cupak Nguyak Api. Nomor satu, Bu. Session kedua drama gong. Oh. Session ketiga malih jebos calonarang nampak pendiri saking Tangkup. Eh, sempol cai. Napi? Uling tuni ci jaga mik-mik, jelek dagang pinang kelame kan. Atur bungut ci, Pok. Atur bungut dia. Man. Berarti lah dua bungut tuh. Wéh. Ya, unin. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Bén si orang cangkem si bungut. Boleh tuh, boleh. Boleh. Buaya akan orang ci cangkem, cang bungut orang ci. Ini dua ci ya. Ijo ci belajar. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Amun iwang nika bungut atu kadi cangkem buaya. Wah. Si cuma jaga ngejang sajane ci. Cek setuju beli ci ini. Ampunang galak-galak tuh. Nah, ci ini. Punapi Anggo Agung mepinang. Libur nayang, nayo lén dunia yang naro kenyal yang ikan parong po. Lima diangkat di semutan. Menapi kayunang, nggih. Tapi kayunang. Ah, magending. Magending. Ngambel, magending, ngambel. Baca, cang magending, cang magending, cang magending. Nah, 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 jadi yang magending. Dua gong nuhun magending. Heeh. Ni, napi judul laguné? Nah, jak nengil lagi nah, wajah nyawab dogén. Ngisi-ngisiang mik pada cang. Anak menyonyo ya menyanyi harus ngisiang mik. Cing ngawag-ngawag ci melah ke bungut ci ya. Menyanyi. Ngatur lah kita belum. Listen tuh, listen tuh. Nah, nah, nah. Iki cang yang ini camplek nah. Tadi camplek. Penyanyi di tengah. Oh, gitu. Nah, sing ngawag ci cek anak-anak sang ci udah ngegas nah ci. Mesti yang pangkong tuh sini. Beli, beli kadek saja beli jani singa sing ada ngayahin kuat idup padidian. Yening peteng apa ke sing kedinginan krana beli. Kasihan beli kadek, kasihan beli jambu, kasihan. Oh, kasihan. Ada jengah walek sira beli mula jambul, japin beli jambul, kena beli tusing cabul. Sira jambul ulian kena emah gundul. Beli ke salon ada lacur gunting puntul. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang bungkus kaput. Saput ané kéngkén demenin beli. Saput kulit ané tusing mabaju anget gati. Pluk. Cerancang cang ketempluk. Ini kan ketempluk. Cok kenyam kenyam ke ketempluk ini nah. Liunan perintah nih. Cereng ceng ceng kempluk. Rejangé moglong-moglong, ajité gedé-gedé. Rejangé moglong-moglong, ajité gedé-gedé. Ngerendeng asam urat, na, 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 jeng, jeng, jeng. Gending baé, moglong-moglong gitu. Nah, dengan apa kata tuh di jalan raya gending, Pak? Ané Adila ayu pekapah inanya bangin Bali. Adila ayu pekapah inanya bangin Bali. Sai ngambung ngamres ngomong metajen, dengugul nak demen, men kadung macelep, lepiang utahang tila, lengeh beli bareng ngelah. Hei! Adi menangé apa dagé dong raosang. Adi menangé apa dagé dong raosang. Cang sing nagih apa? Pipis liu mapunduk telahné aluh. Utang ngedén-ngedénang kanti tunggu tanggal main, intip jeser TV. Hei! Nih, hei. Uling tuni bebancang, Ci. Monto gedeg basang cang pas ngencot, Ci. Ih, sing niki, sing, sing niki. Cang sing ngeramak. Hei, bangun. Tegak, Ci. Oh, aduh. Ada duduk sama butuh, Ci. Nih. Nih, nak sing gedeg. Kudang tiban kadén. Utus ditu dadi pelit sandi. Dong. Tekané setiap tanggal 1, asal ba tanggal 1, mara teka nampi gaji. Gaji sertifikat. Monto kan hitungné. Ngelah kéné Dwagung, jag sing ia taén hitung no. Nyak ngantén, nyak tuara. Sasaran cai sampun. Tanggal 1 gaji itu. Hei. Ngomong iki. Bagong. Napi nikang Palungguh Cokor I Déwa? Ngelah pangapih sing taén Palungguh. Sampun musan Palungguh Cokor I Déwa maksana. Bagong. Kéngkén? Sapanangkil titiang mangkin ring ajeng Palungguh Cokor, pacang wénten sané adalah titiang. Oh, berarti sing pocol gelah ngutus paman kemu sing kéto? Kéngkén Paman Bagus? Saking 20 tiban nyen titiang ngantosang gaé samangkin. Wau titiang sida nangingin kayun. Men apa awanan adi paman mara tagih kabéh gelah? Men kéngkén? Wah, mirib paman. Ngrik-ngrik pitu ékan-ékan sané suba lakar jalan paman to. Kéngkén? Sakaning ékan-ékan titiang, putraning kuripan, sané mangkin nunas saja. Ulian ékan-ékan pamané jani. Waduh. Wéh, sing pocol ngajeng paman dini di pejarakan opiring lengser. Hore, hore, sukses. Sukses. Kar ngantén gelah né, sukses, kar ngantén. Sukses. Aduh. Om. Iya, paman. Ri sampuné Ida ring margi tak ada kekiwan. Titiang medalang kawisésan titiang. Jalanan, pang sing pocol paman dini, kasemuhan sakti ilang-ilang. Jalanan paman. Makanya titiang angin minus. Angin minus kayak paman. Waduh. Begitu? Ri sampuné keni angin minus, sinah putraning pacang kampih. Kampih, main pejarakan. Wih, hebat. Mantap, Po, mantap. Sira danuning Gusti Patih Agung. Nyén sing nawang? Prapatih andel. Kabéh bijang iki. Pang sing kumis kéné cara lelawah. Wong. Nyambut titiang. Nyén dotan cai di Batur? Titiang ring Batur niki, ané baju merah niki. Baju putih tuh. Oh Tuhan, baru aku percaya cinta buta itu ada. Semenjak mulai itu semua putih merah, Cak. Wéh, awak suba tua, ané tua alih. Méh, nyanyi dia. Bagong. Kéngkén, Paman? Mangkin titiang pacang ngrajah. Bakal ngrajah gelah tadi sini. Apa? Men, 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 énggalan, Paman. Énggal gelah ngantén, Paman. Oh. Jamun, nang kamu cai malu. Jelek. Mapan bener lakar ngrajah. Lakar mesbah sastra sing. Dados bisa. Sing dadi. Betul. Cenik berat gitu. Petani, jadi. Iya, pamit, pun, mai, pun, mai, pun. Mama, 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 ini padat lunas apa itu, nah, nah, nah. Ayo, ngantén. Oh. Éngkén, Paman? Sané mangkin napi sané aturang titiang? Mangda Palungguh Cokor I Déwa nginutin. Kéngkén, cek pokokné cek milu, cek tuutin. Kéngkén cek tuutin. Ané penting maan buronan. Oh. Kéngkén? Sané mangkin titiang pacang ngrajah lidah Palungguh Cokor I Déwa. Mara layah to. Cek sing kéngkén, cek kukup to, Pak. Sané mangkin tengkleng cokor Palungguh Cokor I Déwa. Tengkleng. Eh, halo. Selep lidah Palungguh Cokor I Déwa. Tengkleng mesti nyelep nglayah, betul. Nah. Riana Patih Mangena. Apané tengkleng, titiang rumusan madan Maturun. Kondén. Durung. Mémé Ratu. Mémé Kleng. Pak Jering, Pak Bagus, Pak Jering yang apa Jering? Pak Gersang, Pak Jering. Ri sampuné titiang ngrajah Palungguh Cokor. Kéngkén jani, Dén? Sané mangkin Palungguh Cokor. Mangda ngrajah mati. Melajah majalan. Nénten dados kemargi sakadi ngrasa. Pang alus. Patut. Pang carana bajang petang. Banyak, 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 banyak. Sira sané ngaksinin Palungguh Cokor Déwa. Jaga gong. Cegek. Cegek. Oh. Kéngkén banget. Sané mangkin lunga Palungguh Cokor Déwa ka tepi siring. Ka tepi siring jani gelah kéto. Yéning wénten Palungguh Cokor Déwa. Manggihin anak lanang. Anak lanang. Putih. Putih. Bagus. Bagus. Mapangana suara ngerenyek. Ponakan bukan kayu apa nih? Ini Ratu Mémé. Wah, sing tawang ci Tante Girang. Aduh. Cina tuh anu jati tuh, laksana tuh. Eh. Dong niki tetangga nih. Loh, bukan ini nak bagus. Nah, ini pasti korban sisam bom Bali nih. Ini nas lagi nih. Eh, penghinaan lebih kejam daripada pemerkosaan. Awas. Leh tuh. Penghinaan lebih kejam daripada pembunuhan. Nih, ini belajar lagi. Penghinaan lebih kejam daripada pemerkosaan. Kalau dihina bisa menimbulkan dendam seumur hidup. Biar gak, biar gak jangan. Kalau diperkosa bisa menimbulkan ketagihan yang hidup-hidup. Eh, jani gelah nak ngalih ané bagus tuh kan ini sini, sini, sini. Ini si kanggo nak bagus. Eh, kamu gugur tanpa seleksi. Sing kanggo. Yang takon, nah, ijo ya bumi ini, lalu kita kena mengundung ada nih. Iya, gitu, barang kang ini ijo ya, kalau adi nemu lelasan aja alu ini. Mana kamu ibu lelasan aja alu? Eh, bapak kamu petani ya? Gak tahu. Ya, ada batismu belah-belah. Pasti batismu sariawan ya. Penghinaan, dong. Ngawak ngomong. Bapak kamu pasti tukang kayu ya? Tidak. Pasti tidak. Bapaknya pemati. Sini. Aja ya, nah. Kamu mai gelah ngalih si Ajeng Ratu tadi. Tawang titiang jero anak istri. Iya, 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 iya. Jero. Iya. Dados titiang mapitakén nih. Dados. Nah, lagi niku. Alusan. Jero, iya. Jero. Iya. Jero wénten titiang kacunduk dari kring lengin mari. Puniki indik jagat napi wastanipun tuh? Jeroné sapasira? Eh, tiang apa nih nuénang pejarakné, niki pejarak niki. Puniki jagat pejarak. Jagat pejarak. Niki sampun sami nuénang jagat niki ring pejarakan. Yén jagat pejarakan, dados dumun Ida Aji, ngandika ring sikan titiang, kocap titiang madué semeton puniki ring pejarakan. Eh, ngéné stop, stop. Orang semeton, sira jeroné. Dumun. Jadi, yang Mari ja beli ngajeng ring angan. Nggih, beli, beli, ya, api sing ngadep jaga beli. Beli sayuwakyanipun wantah putraning jagat Koripun Radén Jaya Semara. Laksamayang beli, duaning gogesan beli, jagi lunga itu kaya ketelengin wanu, jagi nunas ajah. Benjang pungkur beli misadia jagi nangkil ring Ida, jaji kelawan titiang niki jagat uripan. Nah, ujan jauh-jauh beli nunas ajah beli, riki tiang aja beli. Sampunang niki namina. Kok ija beli, beli. Nyamung niki. Mangga beli lesu, kan kénten. Iring ja mriki simpang. Sampun mriki ring pejaraan beli nénten simpang. Kan nyalip tiang beli, tiang jaga Adi. Duaning beli gegeson, tapi lunga mriki ketelengin. Sampunang beli. Beli kok semaya benjang pungkur jagi tangkil ring Ida Hyang. Berangkat naik kopi aja. Amun beli tan kayun wédang, ini nya besalaman beli. Nah, menang, menang. Gabung, gabung. Ngiring, ngiring, boleh, boleh, boleh. Tawang rasane. Ngemen, kamu ngemen. Gila, cek yang gigi. Waduh. Wéh, teked dija giling ci gelah. Iya, niki sampun catat sejarah, catat mesah. Pejarakan. Iya, pelih ci Bonor. Yén di pejarakan ada udiang, ada widyadari. Widyadari. Waduh. Widyadari. Wéh, gelah boy inget, gelah boy éling. Cai ané paling. Wéh, nang tolé. Widyadari. Kenyung né. Manis. Wangkuang né nang tolé cipir. Aja kan, kan, bener aja. Adi. Nang ini kamu. Jual mahal gedé, Bro. Adi. Mriki dumun. Malu, ah. Sampunang atu, aku niki. Wéh, kemudian sampun, yén ci lakar sing mau, ci lakar ngiring gelah. Mu mulih, mu. Mulih, mulih, Pak. Ah. Mulih. Mana gelisan? Mana kayu ini? Aduh. Kemudian, Beli. Ngiring ke gedongan, ngiring ke Mulai balik, Beli. Inggih. Aduh, panas, panas. Kéngkén mangunduk aja Dwagung, jeg kena ngiling ring anggo. Aduh, Dwagung, Dwagung, Dwagung. Bedik-bedik, gén. Wénten nonton, nih. Nunas tepuk tangan yang meriah dulu niki. Adi ragu-ragu tepuk tangan, angin ngilang di. Yang jelas tepuk tangannya mana niki? Nah, kéné ngigel di gumi kulkas luar biasa niki di Batur nggih. Metumpuk sesolahan pragina mangkin santukan saking buang tiban sampun macet, mangkin ngantré. Kalau narangan bisa jam 7 semeng wau mulai niki. Tapi luar biasa, semangat semeton Bali luar biasa untuk makarya niki. Mana tepuk tangannya, mana pisan? Ah, tenang. Mangkin titiang bedik-bedik kepotong-potong titiang. Pang ten pedalem praginané tiosan. Tiang lah nyama, no. Matan I Lanying. Sing kaén nyak lamun malu. Ngelah kurenan to. Pokokné tiang kurenan tiang lén putih gading. Ia lén ngalih kurenan. Pilihané mokoh-mokoh. Kéngkén sing boros. Ngalih kurenan mokoh, selem. Ning nguju ajak melali, boya sing juari to. Bedik-bedik manadu. Ida dané nonton cara wong dalu. Tepuk tangan mana pisan pada dingin iki. Aduh. Eh, si dingin sih. Ah. Apa orang ci malu? Cang lah nyama I Lanying, ah, kurenan ia jegég. Yén ci nyelek, nyelek kan nyama. Oh. Yén cang. Nyaman cang. Yén ba nyama, jelek aja, lu ci nyelek nyama di muka umum. Nyén orang nyelek ci. Mana apa orang ci? I Lanying ngalih kurenan pilihné mokoh. Artiné mokoh itu kan kuat. Ah. Jelek orang ci. Né mokoh tuh kuat, artiné ajak ngalih gaé kuat ya. Akan makan masih kuat. Oh. Bisa orang bungut kurenan cang Lanying tuh. Ini kan Lanying, jitné sajan kurenan ci kéto, bungutné lantang. Jitné nging. Tunggang wang nganten tepuk pilihan ané beneh. Yé, ci sing nawang ci. Engkén. Yén alih kurenan bungut Lanying. Huh? Ustaz tembok kan nyidang anu nang. Mun apa hubungané? Hah? Mun tunangan ci jak selat tembok, apa hubungané ngelah bibih lantang? Iya. Ci sing ngerti ci. Maksud ci? Yén bungut kurenan cang Lanying, contoh cara cang. Ah, bungut lantang. Ah, bungut lantang. Hah? Yén apa kalau dahar, apa kalau ini model kalau dahar, kalau budaya kurang aluh. Oh, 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 gitu loh. Nah, kurang ci bungut apa keladan? Oke. Bungut ci. Oh, artiné ada lona, ada lona. Lantang. Ah. Artiné sing perlu ci nganggur temu. Selat tembok ci ngidang ci madiman. Oh. Jit, jit kurenan ciné nging to. Hah? Apané lona? Lona. Dija lona? Ngoyong di nusa, keton anyut ke anu to. Bungut ci. Oh. Bang nyelek timpal, mereka ngamah ci di muka umum ci nyelek nyamuk ci. Ngéné. Nén, udah pekalongan. Ida. Res, res, Lanying. Ida. Gelah pada nyéncéng gumi di Padang-Pura. Oh, né gelah céncéng. Né kemarin céncéng apa mayang omongan drama apa nu, woi? Yang céncéng. Gelah Dwagung Gedé ancine né nyéncéng nang puri Padang-Pura. Oh, né dudu Dwagung Gedé. Anu nyéncéng ni tahu pura. Ah. Nggih. Gelah ke medal siaga di bang sini. Nggih. Medal mangkin tuh. Aduh. Nggih, terus, ah. Yang ngiring, nah. Hah? Oh? Seneng solah. Seneng solah. Gedé, ah. Ah. Masak nyebang malah. Masak medal ke dapur mimi. Harus ipi nang angkit. Belah medal. Sing lélé kita. Sing lélé. Nyarang nang sekolah. Ya, perasaan. Belah medal. Magending lagi penghibur belah. Magending kita angkit. Nah. Banyak orang. Magending. Bang Ical, Ical dingin ya. Nah, mangkin titiang dadi ngapaking pocol majam gending. Sang ngelah gending majudul Wayan Diana adané. Wayan, Wayan, Wayan. Wayan Diana ya. Nah, tepuk tangan yang meriah dulu niki majang ring Wayan Diana. Wayan Diana judul lagu nih. Murid nyeledet kan bekena bencang. Sekan Wayan Diana. Meledug ya. Woi, meledug kuinan gending. Aku masalah. Titiang magending. Nah. Iya, ada, Res. Wayan Diana. Manis, manis. Minagadi bulan purnama. Ada tanda tepuk tangan nih. Hilang ini. Maka pelingan. Oh, Wayan Diana. Nesayangan beli. Satmaka Wayan ngurip déwék beli. Tutukan tresnan Wayan, aget lacur bareng ngajak beli. Ngadu Wayan, Wayan Diana. Jiwatman beli. Selat Segara Pitu, Wayan Diana, nesayangan beli. Ngadu Wayan. Kicam kita kena masakan. Wéh, yén kéto gending ja nyal sirep, naka? Kuang tu. Eh, ada ja gending né misi malam minggu tu. Malam minggu. Ah, malam minggu. Malam minggu tu. Sing malam minggu. Apa dah? Apa judul itu? Sudah betul ada. Betul, betul, betul. Sudah betul. Sudah betul. Malam minggu jadi pas. Ah, ini malam minggu. Yén ci sing bisa, tak mungkin bisa mentos sautan. Nggih. Ci tukang yang nyaut kan, Ci, né? Yang bedik-bedik kan. Ah, ci bedik-bedik kan, Ci. Nah, nah, sini. Nggih. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Padang galak. Itu mah kenal di padang galak, kengket. Otak ci belum mengeras, Ci. Men ija kenalan. Gunung gending, Ci, padang galak kenalan. Men ija kenalan. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Lagi padang galak. Jenderal Sudirman, kali ini padang galak. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Lengser, Ci. Dia meluap. Dia meluap aja onyang, tepen dia onyang mati. Wéh. Eh, jangan olok satak, gitu, Ci. Laut meluas, cinta pun anyut, nah, gitu. Cinta anyut nih. Ada nak onyang mati. Anyut. Sungguh rindu ayu duh. Berdua denganmu. Seberagak-beragak begini. Yén ci banyak benyah, banyak nang latik, banyak gendingnya. Gendingnya pas zaman pit belum. Ameres. Sore-sore rembulane yen ditawan seami ati. Asik-asik jos, asik-asik jos. Rene-rene pembarene. Ojo turu, ojo turu rame-rame. Buka bedatuk asale saka telo. Asik, asik. Ojo ngantuk, iki Ada janji mas, aku ngangkat gelah. Ngantuk. Tapi wau nika. Getuk, getuk. Oh, getuk. Ngantuk, Ci. Ngentut tinggal. Ngawur. Mang. Semeng medal wau ampun ngibur, mangkin Ci maos itu. Né, gelah ngantos sing agung. Wah, Gusti Patih nika, Patih tanggal 1 nika. Pasti paman kedudungané belum, ané Ah, itu ampun. Asal tiap tanggal 1 wau rauh. Ten inget kén tugas. Pun pias. Ci berboleh, Ci. Yén mani-mani ngomong, sedek iba malu. Boleh ke samping. Wong, kantun palungguh Cokor Déwa, inggih ring déwék titiang. Kemudian gelah inget kabéh Paman. Gung, dong tumbén Agung nangkil kapin gelah. Apa mirib Agung kuangan? Mas! Apa kuangan? Satu Agung kuangan. Napi kuangan? Mirib wélah liang keneh Agung ditu. Mara Agung tangkil kapin gelah. Kantun palungguh Cokor Déwa inggih. Duk duang nasi timbang. Nah, kadén kalah palungguh Cokor Déwa masamaya mara. Mang kenapa mangkin dia? Dan cengah kayun palungguh Cokor Déwa. Kanti gelah nyakit ati bukan ulian kéngkén. Kadén ulian kalah masamaya mara. Adi kalah misi kedék. Sané mangkin sampun galah paling becik. Kenapa mangkin dia? Putraning kauripan sané mangkin sampun kaliput ring arin Palungguh Cokor Déwa, irika ring pajarakan. Kenapa mangkin gelah kamu ke dapura? Aduh, mangkin ring kota sepi. Tan wénten sira. Mangkin galah paling becik. Nggih, mana pengabih adané. Iya, aku. Oke, semua gitu. Lagi dia pada. Es. Ya. Ning. Ya. Iringan doang. Kengsap cai ngapus soro senjata. Manis. Es. Ya. Kadén né mula hati-hati cai bang kita. Tut. Pang sida bakat ya yadi. Ning nandén korban. Jadi dia itu. Lan, ya kalih. Ya, sing. Lah, kamu ya. Sing ada tulung itu lanjut. Terus. Terus. Ratu-ratu istri, dados matiosan pisan kawedasan punika. Minabda wénten iwang titiang ring sajeroning nika mangkin, ngikin sikian titiang, tandane titiang dados uning Ratu-ratu istri. Ini orang ini bertanya. Dia bertanya. Sok-sok sing kenal ya, yo. Bukan mau sewa warung. Pidaging nawagan matur sisip titiang. Oke, ya, Bi. Kang wada dados nembe paling ngerti. Ngrauhin minakadi sikian titiang. Menawi wénten sarat sane pacang kaosan ya. Ih, beli rindu nih. Sampun kadi asapunika, maka sujatine sane pacang kaosan. Ya, rebut, Mas. Rayu, nah, jangan istri. Rayu. Rayu. Apa, Bang? Oh. Ngeling ngalana. Nah, tadi kenapa ngeling ini? Garuda Pancasila. Nika gending alit, lagu wajib. Ini gending rayuan, nah, istri jos, contoh. Hello, mabaju barat. Tuh, juara. Oh, contoh. Garuda Pancasila. Manis salak adine. Tadi tuh si Uu. Putih gading yen pelet kulitne. Pas liu ban beling icipin. Rasa sesek seket kolongne. Ih, ente-ente iya. Aduh, Agung Istri, ampunang kayun rayu, Ratu. Ya, Agung. Kénkén, Di? Kadi rasa pintu-pintu titiang sampun mataken ring inggih. Maka sujatiné napi pangin beli kayun Di kakang mriki? Paling ori, Di. Durus, Ratu. Yén monto jegég lengan adin, Kak. Nyén ngelah bangkiangé rangkiang. Woi! Cepat, cepat. Kan bangkiang. Awak ngelah bangkiang. Ini sing dini bangkiang, nyén. Nih, kalau cocok bangkiang, nyén. Nak boko, nih beli, nak boko, ada aneh. Nyén ngelah susuné nyangké. Titiang, salah, Ratu. Hei! Nyén ngelah muané nyamar. Alam-alam sekati angin ujan. Durung anyar Ratu titiang gelisah ngilu, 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 ngilu. Metapis di jaka duké malu. Mabuat dia Ratu kapuji. Anggén titiang, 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 titiang. Adi dila di. Atur naé beritané atur boleh. Adi pulas cang menika sing nyam nih, no. Turun gunung jatuh lah, cu. Di pamekas ni rauh kapin Raka Déwané. Sing yén ada lén. Tuah ngundukan belin Déwané. Beli tuah ngorén Raka Déwané benang jalan. Beli ini boros, benang alas, ngajak para bendin makarado. Di subané beli maboros. Panggén beli belin Déwané, bes-bes sobat macan. Iya. Sampun ambil ya. Dong, kemudian di ngawi-ngawi kapan makan Déwané. Salah satu sumadan ngerti sampun aku. Saking sumeken beli ngati. Papatut rakan Palungguh Cokor Déwa mati caplok macan mati. Oh, beli bang melanang macan beli ni. Yén kéto kalah macan beli dulu bak-bak to. Liung-liungan korban. Dor, sangkan pito mai kapin Ragan Déwa né. Jani kéné di. Kemudian terkenang Déwa. Beli Déwa né sebuah mati terkenang di pesan terkenang. Dua ada beli hidup nang jani. Beli nak tresna kapin Ragan Déwa né. Sangkal pito mai. Di, ada orang beli ping telu ping pat. Yén beli kati matulung bareng, di kati beli papa abang macang, kok kéngkén tadi ni? Eh, adi-adi kéto. Kéngkén beli ngeras kabéh dagang déwa ni. Nu ada beli, né mau nyayep dagang déwa menang jani. Apa mirip di kuangan? Mas, pipis, arta brana di kuangan. Tadi kéto déwa ni. Dados nénten kamanahan titiang sapuniki. Asiki beli maosang somah titiang sampun ngemasi. Kekalih, beli man. Pakayunan sikian titiang sapunika, Beli Agung. Eh, balik kori déwa mapikayun. Beli teka mai kal nyayep ragan déwa, penerapan déwa nomor séda. Nénten, Beli Agung. Coba titiang nénten ngiringang kayun beli kadi sapunika, Beli Agung. Kéngkén, sing nyak. Dong. Nganep ngraos beli. Apa ragan déwa kalau déwa isin kenal ini. Ini biar kalau ada nulung déwa ini. Hah? Kamu lari betul lu. Kéngkén, kéngkén to. Dong uli silih ban cai mapetek kapining waké kéto. Ngorang somah wakéné Sumagati. Dong né kéné-kéné dayan cainé. Ya, dia kéto waké pada déwék bang. Wakéné sing sadar akan. Nah, jadi iya dia betul. Jok. Jok, jok, jok. Aji tulung sing titiang, Aji. Mana nih keres? Elah, pencing ontang ngayah kinanang teka kéto. Eh? Ini sujati. Ratu ni, mataun kurang. Ih, mataun? Kan ada ngaji titiang. Ih, yén sing pelih pamati, I Déwa Angkara Pati. Yé, geni ja pamati, oh. Yé. Isi tak ada, geni. Nenen malu tung tumén I Déwa teka mai. Apa ada syarat tung I Déwa nu jeg ada gadah untuk. Ini, ini, Ci. Ah, belum cici. Oh. Awak ngaji. Titiang rauh titiang mriki, sangkan titiang pedalem titiang yadi. Hah? Titiang maboros ring tengah wana. Panggih titiang yadi, okan ajiné. Kepapak ban macan, kepait ban macan. Séda yadi, tangkil titiang mriki ring aji, panggih titiang yadi. Pang ten sué, yadi lantas niki ten madué somah. Manah titiang, titiang jagi nunas yadi, ajak titiang mrika ka Bengawan Pura, iwang titiang, iwang. Pedalem dados janda muda. Nih, yang nak saja tu putra ngaji suba mati. Niki bareng ngaji saksi. Patut pakpak macan mati. Nah, yén suba kéto né, apa buin nyen? I cening nu lantas mara pengantenan. Kaliné kén somah. Sira ngajak ni. Nyén kal nyangkut. Nyangkut né. Kejual. Ikan. Yes. Né. Ngudiang Déwa belog. Nyén sing nawang Angkara Pati. Raja Sugih. Sugih. Yén buin Déwa jangkep ngajak belin Déwa, aji maan. Nah, kalau mana nak lingsir, Bang. Ikan niki. Ya, Ji, ya mangkin sama Lidang Yadi. Tujuan. Ya, aji kono segeran kene, angon aji keno ben dini. Nak lingsir wikan. Kalau kene nih, pang sing nirto nih Déwa pinaka tedung jakat ditu di Mataun. Jani mai lantas I Déwa sregep pun ngawa senjata. Yén lantas I Déwa ngaba pianak aji mantun aji. Apa I Déwa karaos? Sinah I Déwa majejarah mai ka purin ajiné. Jang senjatané I Déwa. Ayo ngantiné, kenal senjatané driki. Oh, cenik gaé. Cenik nika. Tapi malih. Aja atur titiang niki senjata titiang niki. Oh. Watak ngejang senjata main baé denyang titiang jeg ngrereh mriki. Oh, gampang. Yén senjata nu dadi bengalih. Patut. Senjata somah jani yén suba ilang sing nyidang bakal. Mangkin senjata titiang pun aji mata. Mangkin tunas titiang ya, Dik. Ah, lingsir wikan. Coba bang aji kenangan Déwa. Jeg wah. Ampun macana. Angkara pati cai. Uli namang cainé ngaé duh kita dini di jagat waktine di taun. Jani nyahne tekumai. Yén sing kéné pun wake sing nyidang wake mabuk. Nina. Sekondén cai bakal nyangkutin mantun wakéné. Lan padedengan kawisésan. Né, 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 ci ngorét, né. Ci bungut, ci ras. Marut alus, Pak. Yén nyidang cai nglangkahin bangkén wakéné ditu, ditu mara jangkutin mantun wakéné. Ada ide, nah. Baik, baik. Wéh, adi mlaib sih. Yén sing kéto pun aji malaksana ning, yén sing nawang Prabu Nediti. Inan corahé nglarang ané madan Darma Weci. Ning, tung dadi ada lantas raosné kéto somah I Déwa koné mati. Ih, tung cai tung. Inggih, nika kakan guna-gunaipun Ida Lupa Darah, sané mangkin sampun pripun semaro. Tung dadi kema ajak cai. Yén amonto tekes raos gelah kaluputan cai, munah saja ati. Dados puniki pamargi, ring tengah pamargi yén Napi mula kekakang pasuara dados lampah-lampah, kang Krishna dados Amin. Aksamangin kuliah ngaji sangkané ngaji somah I Déwa. Dewi Déwa sebah lan ngrastiti bakti diri ring pamrajan. Pang sida ja mawali somah I Déwa. Ring anak sabah titiang aji. Nah, tepang aji bakal naok pangutusan aji pang sida ja melok kan kengken sujatiné cai mas. Punika cai mirip suba majalan. Kan ke puri malu. Di puri gagah kan, Ning. Nah, di puri itu mau sengaja pepatih, pepatih tadi aja kan aja. Orang yén ajak pupuk di samping galang guling kéné. Kéngkén nang pupuk kan. Bilang pupuk kaléna, bilang pupuk kaléna. Kocap mangayun sira. Dados sing medal begitu. Kéngkénang pupuk, bilang pupuk galang guling di sampingé. punika. Sedereng beli kelawan Dewa. Jagi ngardi putra mangda suputra. Patut. Cek misi Dewa. Cek upakara. Ini ketemu ini. Sampah awak awak. Main ngalang manggung mana kan? Yén sampun sampah nama lengah bangkung mana kan? Nyén orang ci bangkung ngawag-ngawag gitu kan. Sampah cabang nih. Jam kalau kasih perambatan ke jauh di palingan manaan nih, pusing tahan ini. Tapi memaska sapunika. Ya, tenang ya makan kayak itu. Tapi mangda Dewa sareng beli ngemedalan putra sané suputra sané suputri. Sederenge jagi nglarang sané mawasta aukasné. Patut Dewa kalawan beli napi wasané maupakara dumun. Mangda resik mangda kedas anggo sarirang Dewa. Misi keto bedong. Adi. Awagan titiang. Yén tan iwang puniki wantah Beli Agung saking Mentaun Pura. Nggih, Beli. Titiang. Ini sing teleng mula semeton Dewa Mentaun Pura. Yén tan titiang saking tatu wedanan Beli. Dados kogesan pisan. Tur pedaging sakadi brangti. Minab wénten wicara. Dadi Dewa salah tampi tenang kami. Apa né sama tampi apa datang Dewa? Sing Dewa pramangkil. Né unduk ajin Dewa né kelawan ajin Dewa né. Unduk ajin titiang sareng ipun Yati. Nah, lima poros tengah wana. Kan di tengah wana pedang. Simpang beli kemu jagat kauripan. Rasa bima semeton kok kakake mana? Simpang beli kemu. Simpang beli ke jagat titiang. Raris sasampun api bicara. Angin beli aji, aren dewane, kejamu beli di sini. Wah, suksema beli. Jagat kauripan taler duwen beli aku. Raris, wénten Ida Yati sareng Yati. Nah, Kewala, ada né soléh kepongan beli. Peteng beli sing idang sirap. Kesu beli né. Nataran dewa né. Linang-linang beli ngajak para pembeli né. Tuan inten presidan sira. Kebus jagat dewa né. Sing matianing latri beli medal. Nah. Dong makesiab beli. Sing medaya beli. Kapan raben dewane lawan ajin dewane laksana buka itu. Patut. Tangke-tangke nuwun. Beli Agung Melingkuh. Raben titiang sareng Yati, Yati. Beli bilang-bilang, ada nak lanang mecelep ke gedongan karen dewane. Anjing ke gedongan. Benar. Merasa beli menyama, semeton ngajak datang dewane, intip beli. Dong disupone intip beli, dong sing medaya beli. Ajin dewan ngelawan apa dewan? Ping petenang ping dikoro. Lah, cepete. Dados, iya ji sareng adin titiang ngelarang sané mawasta dami. Nah, to peduli. Patut tiang dadi saksi to. Yaktine. Tiang bareng intip. Bin betianan, bin betianan. Kami dewa, bangsa mulian baos lima menang ini. Nah, dewa budal kudu budal korek kamu. Pas itu ning dewa, cincin kuren dewa menang kami. Beli. Ring papan titiang ini keledangan beli genang titiang. Sapunika bangya. Titiang jagi ngungsi jagat kuren. Adi. Tiang beli. I dewa sareng beli. Pasti kaya yang sampun prasta. Corah punika jagat kuren. Matiang beli, jag matiang. I dewa sareng beli palinggih ring sini. Sami mangkin bangya. Titiang jagi ngungsi jagat kuren. Beli kok, kenapa? Terus. Sampunang buka nyén. Cak, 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 matiang beli. Ngiring, ngiring. Paman, ampun, Paman. Aji. Ibu. Sayangin sikian titiang. Tetep kedaya yukti titiang. Sané mangkin titiang sampun ketiga. Ibu. Nang suud I Déwa nyesel kakung. Yén I Déwa bakal nyesel somah I Déwa. Tuh pada apesik ané anggon I Déwa. Yén aji né, telu ané kena. Ada panjak, ada putran ajiné. Yén amoné sayang aji kalukurang I Déwa. Yén amonto pun aji ngrastiti baktiné. Kéné masih panglah I Déwa. Mirib né pala karman aji ning jani patut kalah aji. Suud I Déwa nyesel aku né. Adi, taler aksamang beli, I Déwa sampun pawikan. Beli wantah mung siwana, nénten wénten emas, nénten wénten sekar sané kanggé aturang beli. Kémaon, sangkaning tresnan beli wantah nulus nganggan I Déwa. Wénten sané mautama sané kadi titiang nggih. Adi, mangda I Déwa uning, napi sané picang beli ring anggan I Déwa, durus, unggah tangan I Déwa. Boh. Adi. Kok nu ngelah jelemané kalih iki? Kok kéné tingkah nyené dini di puri? Adi. Ipun satmaka bangkén cincin magantung dini di kontaraké. Boné mangkuk. Maksud? Mangkin, mangkin, kemudian. Dados nénten ngemanah antuk titiang. Kemudian nyesel asa mayang-mayang titiang, titiang. Hé. Nyai nawang. Sing ngawag-ngawag waké lakar nibakang dana. Yén sing mula Nyai ngelah pelih niki. Tuh, Adi. Cagar beli uling pidan. Luir beli nanem ané madan sekar, nanem ané madan bunga. Apang mik ngaluk, dedek mau balik. Nah, disuba bunga mik ngaluk terus tuayu. Aéng luung melah gobannya. Dadi cagar beli, pidan ngejang né madan pagehan. Pang prasida, ritatkala bunga mik, ritatkala bungané mekar. Ada rantas sing dusta, lakar nagih ngruh, apa buin metik ia i bungané dadi nungkalik. Milih pagehné suba madan tua, pagehné suba madan apa madan tuh. Yén ulian tuh apa yén ulian keneh ya. Pagehné dadi neteh ia i bunga. Mirib lakar don isep sari ia i bunga. Patut, beli patut. Eh, cai parekan. Ulian dueg ci nunas saja, pupa jani. Kéngkén to? Cai mamula bunga ané mih. Ada pakoan ciné buka jani kéto. Ulian uak pakan ciné. Pang ada ja ngusak-asik bungan ci ané mih to. Ulian pakané suba prama béla, mapan ada sato, ada beburon teka mai, nagih ngaput i bungan cainé to. Dong bunga mih, ané gelang ciné dini, jani ngaba bunga lading, bungan bangké apa ciné mulih. Dong né hasil pang ci malajah. Paman pinaka patih pang patuh katulah. Walau kéné. Kori barak dini di jaga kori pang. Kadi rasa begantungan buat apa? Pang bangké cicing. Pang suka tapi dia lah. Suka. Matiang to, Paman. Ada jelema dadua, jelema tua kalawan jelema luh. Né satmaka nyemerang kori barak lagi né. Cukup kéngkén cukup paman né. Matiang ia, kerangkeng jelema itu. Tang udah dados sasapunika pelungguh menjadi kajian punika. Dadosnya pun kemanakan punika, apa sami Eh? Yo, I Déwa Sumendia né. Yadiastun urip aji bakal ngemasang aji misadia. Yén kéné telaksanan né, yén kéné biklas né, ngaba peplajahan olih aji misadia. Hei, Déwa Sumendia né. Aku murid bangsa ini. Cai dadi peratu. Gegayané kéné-kéné, jemak. Ngomong, sudah pakai ya. Sampunang runguang jelema panggihan. Kena di Paman Agung oreh nyate kemudian. Paman lah. Gaya itu, Paman. Ini baru mau sekolah jauh. Hei, aduh, suari ini. Terasa nyai numpangin perahu sarat. Né jani bener ané ngorot pada kan nyai, apa nyai berjalan ke mana? Aduh. Dong sing madaya saja kelah. Yan wonten serahina Paman nunas lungsuran. Dong né kéné-kéné parilaksanan Paman jani. Sing samirik Paman bisa ngwales kéngkén suécan Déwi Yati kapining Paman. Hei, yén kadén Nyai Agung. Agung mula olih tanem di uli pejarakan, ruk gumi pejarakan ulian anak nyai. Oh. Mara saja lagi no. Awénang ada wicara buku kéné mula pasangkaning cai. Nah, yadiastun buka kéné adané gelah jani. Gelah misadia dong kéné lanangan kadang-kadang. Beneran lu ini? Hei, pang sing makelo, bener nepukin jeneng nyai. Jani kantungan bener pokokné nyai kecuran lu. Takut! Bawa makanti. Yén ka tegalé pét liwat, tepuk biu di tegalé, dodok ane ikan mai ngaba mulih. Nah, to. Jani beli papat suba kota mai, nénéng ka tegalé beli. Pét satu jam tengah né beli sing mulih. Abang beli ya. Ada yang biu, aku busung apa bang ada? Kepecah dia rumah, nah. Sejak kembali iki ke rumah. Jadi beli ka tegal. Jadi latihan apa beli? Dadi kok kéné tadi. Nyén mirip wani nyabejak adian mara didi mara. Tulung jero. Tulungin tiang jero. Yén monggo tipi suba ngaba laklak kabeh ini di kukuné di kampung rodane. Tumbén lagi ada. Jero tulungin tiang. Dong, bening reptil ini mata di suba betes basane ngamah tegalan isin tegalan waké. Dong. Omondo jegég kopan. Sing pesan nyai nganut untuk laksananya nama tepung kebat. Dong juari nyai nyangkek abian laki di depan. Bawa gantian nyuruh anak lanang. Yéning wantah suruné suéca ring sikian titiang. Terus pada mang titiang ngiring. Dong aluh ini semuanya merasa pelih, prajani nyinagih mati. Soto teno waké akan ngapa, akan ngapa, waké tua metakut. Nyén sudah kene uli cucu nyai. Sing anak lanang. Wénten pitakén jeroné kadi asapunika. Napa ya wénten tios? Wantah putrining Dapura. Titiang pitakén anak mantu ring jagat kauripan sané mangkin. Mangkin-mangkin dumun jero anak lanang. Tengah dados jeroné mabaos kadi asapunika ring sikian titiang. Menawi kapulunguh Cokor Déwa nénten ring wénten. Yen makasukatine punika. Titiang puniki boya ja tios. Wantah pangabih ajin Palungguh Cokor Déwa. Duaning titiang sané dumun malaksana sané iwang kinawi titiang. Niki raris titiang kaseda. Dadiné paman pidan mati ditu di jagat kene. Tunggu dadi paman ada dini. Dados tepeng kadi mangkin mawali. Dados wénten iriki ring tengah pondok titiang ring tetegal titiang saha matetan. Paman. Apanga paman tatas nawang kén pariulukan gelah. Rening gelah. Niki boya ja tios, niki wantah pembantu titiang ring pondok. Ngomong beli kengkang, ulian kang, jani nang mulih. Kasujatiné, Paman. Titiang matur sayuwakti ring pondok, niki wantah somah. Dadiné somah, Paman. Niki sané sampun nyarengin déwék titiang ring pondok pedaduanan titiang. Bibi. Bibi, bibi, nang bibi. Yang sejatinya, ya? Siap. Nang usah-usah, ya? Eh, sing sana mulai nak wani. Truna apa? Kenapa dua kakak gitu? Yang tawang, tawang itu. Jangan aku rana. Bibi ni ngadeng-ngadeng nang bibi. Ada, ada ngengkel. Sanget gelah mapangidihang kapining bibi panganan buka jani. Gelah sing mapisalah. Ada ni bibi mamedih buka kéné. Apang bibi tatas nawang yén maka sujatiné gelah. Gelah sing jaga lén mula tuah putrining dapur. Ané pinaka anak mantu ditu di jagat kauripan pang bibi nawang. Pada jegég ngaku-ngaku dua angkuh. Nang tegaran paman ukur sama. Cara kéngkén kebes bungut manut pedingang raos beliné. Yang tuah, ini tuah angkuh nyai, anu mah. Ini rampas. Tunasiwan. Aho. Sing kéngkén. Gelah sing mapisalah. Réhning maka sujatiané mula kéto adané. Pamekasné jani paman. Apang paman tatas nawang. Apa makawin ngadané gelah dini. Gelah kabayang-bayang olih ia i paman agung. Réhning rabin gelah Ida I Beli Agung sabuin ngambil rabi kema kabejarakan paman. To ané makawinan gelah lantas kauntel-untel. Titiang sampun ngenyek. Mula I Agung sing suud-suud, mula ngapa daya licik ia mula dini. Walau. Oh. Mirip sing makelo ciman ningkang ditu ditu. Ni wedo lak tentu. Mangkin. Mangkane nénten suwé momo angkara nika ring puri nguasa-nguasi jagat. Sakéwanten ditepang kadi mangkin wénten cihna pacang atur titiang ring puri. Menapa to, Paman? Ini. Wénten ali-ali sané dumun. Purna titiang mrika kelapu-lapu titiang kedengan. Niki wantah wénten. Dadéné to pajenengan kita pira? Mangkane Cokor Déwa tatas niki kawigunan ali-aliné. Wantah anggén nelasan momong karo. Mangkin Wagung, mangkane nénten suwé ipun Yagung nguasa-nguasi jagat nika momong karo niki. Paman. Adané atur pamané buka pitu. Rasa galang saja kayun gelah né jani. Né jani tuah kapining paman gelah magelantungan. Lan tulungin gelah. Pang sida ia Ida I Aji pacang. Buin pesu uli di kerangkeng réhning paman aji. Ring napi malih titiang ngaturang pangubakti kadi rasa angkihan titiang. Titiang atur. Yang tadi sapunika. Nggih. Gelis sapunika.